Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково. А потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Mi fin de semana ideal comienza el viernes. Termino mi trabajo y me siento feliz. Planeo un viaje a la playa. Mi amigo Leo decide venir conmigo. Preparamos nuestras pequeñas bolsas. Tomamos el tren hacia la costa. El viaje en tren es muy agradable. Llegamos a un pueblo costero encantador. Encontramos un hostal bonito y acogedor. Está justo al lado de la playa. El sábado por la mañana, vamos a la playa. El sol brilla y el cielo está azul. El tiempo es absolutamente perfecto. Nadamos en el mar refrescante. El agua está un poco fría, pero no gusta. Construimos un castillo de arena gigante. Nos reímos mucho mientras lo hacemos. Luego, decidimos caminar por la orilla. Queremos explorar un poco la playa. Veo una concha muy especial. Me agacho para recogerla. De repente, una ola grande nos sorprende. Mi sombrero de sol sale volando. Leo se ríe muy fuerte. Corro rápidamente detrás del sombrero. El sombrero flota lejos en el agua. Intento alcanzarlo, pero es difícil. Leo también corre conmigo para ayudar. Es una pequeña carrera divertida. El sombrero se acerca a unas rocas. Un señor está pescando cerca de allí. Él ve nuestra pequeña persecución. Tiene un palo muy largo. Él lo usa para pescar mi sombrero. Él lo atrapa. ¡Qué suerte! Le doy la gracia con una gran sonrisa. Leo también le da la gracia. El señor es muy amable. Volvemos a nuestra toalla en la arena. Comemos nuestro sándwich delicioso. Por la tarde, leemos y descansamos. La puesta de sol es increíblemente hermosa. Cenamos pescado fresco en un restaurante local. El domingo, nos levantamos un poco tarde. Desayunamos tranquilamente. Damos un paseo por el pueblo. Compramos algunos pequeños recuerdos. Luego, el tren nos lleva de vuelta a casa. Fut un fin de semana lleno de alegría y sol. Y con una inolvidable aventura con el sombrero. Mi fin de semana ideal comienza el viernes. Мій ідеальний вихідний починається у п'ятницю. Termino mi trabajo y me siento feliz. Я закінчую свою роботу і почуваюся щасливим. Planeo un viaje a la playa. Я планую поїздку на пляж. Mi amigo Leo decide venir conmigo. Мій друг Лео вирішує поїхати зі мною. Preparamos nuestras pequeñas bolsas. Ми готуємо наші маленькі сумки. Tomamos el tren hacia la costa. Ми сідаємо на потяг до узбережжя. El viaje en tren est muy agradable. Поїздка на потязі дуже приємна. Llegamos a un pueblo costero encantador. Ми приїжджаємо до чарівного прибережного містечка. Encontramos un hostal bonito y acogedor. Ми знаходимо гарний і затишний хостел. Está justo al lado de la playa. Він знаходиться прямо поруч з пляжем. El sábado por la mañana, vamos a la playa. У суботу вранці ми йдемо на пляж. El sol brilla y el cielo está azul. Сонце світить і небо блакитне. El tiempo es absolutamente perfecto. Погода абсолютно ідеальна.
Nadamos en el mar refrescante. Ми плаваємо у освіжаючому морі. El agua está un poco fría, pero no gusta. Вода трохи холодна, але нам подобається. Construimos un castillo de arena gigante. Ми будуємо гігантський піщаний замок. Nos reímos mucho mientras lo hacemos. Ми багато сміємося, поки це робимо. Luego, decidimos caminar por la orilla. Потім ми вирішуємо прогулятися уздовж берега. Queremos explorar un poco la playa. Ми хочемо трохи дослідити пляж. Veo una concha muy especial. Я бачу дуже особливу мушлю. Me agacho para recogerla. Я нахиляюся, щоб її підібрати. De repente, una ola grande nous surprend. Раптом велика хвиля нас дивує. Mi sombrero de sol sale volando. Мій сонцезахисний капелюх відлітає. Léo se rie muy fuerte. Лео дуже голосно сміється. Corro rapidamente detrás del sombrero. Я швидко біжу за капелюхом. El sombrero flota lejos en el agua. Капелюх пливе далеко у воді. Intento alcanzarlo, pero es difícil. Я намагаюся його дістати, але це важко. Léo también corre conmigo para ayudar. Лео також біжить зі мною, щоб допомогти. Es una pequeña carrera divertida. Це невелика весела гонитва. El sombrero se acerca a unas rocas. Капелюх наближається до скель. Un señor está pescando cerca de allí. Чоловік ловить рибу неподалік. Él ve nuestra pequeña persecución. Він бачить наше невелике переслідування. Tiene un palo muy largo. У нього дуже довга палиця. Elle lo usa para pescar mi sombrero. Він використовує її, щоб виловити мій капелюх. Elle lo atrapa. Він його ловить. Que suerte! Яка удача! Le doigt la gracia con una gran sonrisa. Я дякую йому з великою посмішкою. Léo también le da la gracia. Лео також дякує йому. El señor est muy amable. Чоловік дуже добрий. Volvemos a nuestra toalla en la arena. Ми повертаємося до нашого рушника на піску. Comemos nuestro sándwich delicioso. Ми їмо наші смачні бутерброди. Por la tarde, leemos y descansamos. Вдень ми читаємо і відпочиваємо. La puesta de sol est increíblement hermosa. Захід сонця неймовірно красивий. Cenamos pescado fresco en un restaurante local. Ми вечеряємо свіжою рибою у місцевому ресторані. El domingo, nous levantamos un poco tarde. У неділю ми прокидаємося трохи пізно. Desayunamos tranquillamente. Ми спокійно снідаємо. Damos un paseo por el pueblo. Ми прогулюємося містечком. Compramos algunos pequeños recuerdos. Ми купуємо кілька невеликих сувенірів. Luego, el tren nos lleva de vuelta a casa. Потім потяг везе нас назад додому. Fut un fin de semana lleno de alegría y sol. Це був вихідний, повний радості та сонця, Y con una inolvidable aventure. із незабутньою пригодою з капелюхом. Mi fin de semana idéal comienza el viernes. Termino mi trabajo y me siento feliz. Planeo un viaje a la playa. Mi amigo Leo decide venir conmigo. Preparamos nuestras pequeñas bolsas. Tomamos el tren hacia la costa. El viaje en tren es muy agradable. Llegamos a un pueblo costero encantador. Encontramos un hostal bonito y acogedor. Está justo al lado de la playa. El sábado por la mañana, vamos a la playa. El sol brilla y el cielo está azul. El tiempo es absolutamente perfecto. Nadamos en el mar refrescante.
El agua está un poco fría, pero no gusta. Construimos un castillo de arena gigante. No reímos mucho mientras lo hacemos. Luego, decidimos caminar por la orilla. Queremos explorar un poco la playa. Veo una concha muy especial. Me agacho para recogerla. De repente, una ola grande nos sorprende. Mi sombrero de sol sale volando. Leo se ríe muy fuerte. Corro rápidamente detrás del sombrero. El sombrero flota lejos en el agua. Intento alcanzarlo, pero es difícil. Leo también corre conmigo para ayudar. Es una pequeña carrera divertida. El sombrero se acerca a unas rocas. Un señor está pescando cerca de allí. Él ve nuestra pequeña persecución. Tiene un palo muy largo. Él lo usa para pescar mi sombrero. Él lo atrapa. ¡Qué suerte! Le doy la gracia con una gran sonrisa. Leo también le da la gracia. El señor es muy amable. Volvemos a nuestra toalla en la arena. Comemos nuestro sándwich delicioso. Por la tarde, leemos y descansamos. La puesta de sol es increíblemente hermosa. Cenamos pescado fresco en un restaurante local. El domingo, nos levantamos un poco tarde. Desayunamos tranquilamente. Damos un paseo por el pueblo. Compramos algunos pequeños recuerdos. Luego, el tren nos lleva de vuelta a casa. Fut un fin de semana lleno de alegría y sol. Y con una inolvidable aventura con el sombrero. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.